shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum mali lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, gam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni February shata 19 ya laban bat 4 ya shani re. Jinghpaw shata 6 ta praw 4 ya shani mung rai nga ai. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la, ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang shadum e yu ngwi shawam hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Lukas Hpawre La-awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka a laika daw kaba 9, kaji 22 kaw na 25 hta na rai nga ai. Shi shanhte hpe tsun ai gaw, Masha Kasha gaw nni nkri kaba hkam la ra ai hte, agyi salang ni, jau kaba ni hte laika ka sara ni e ningdang nyet kau ai hkrum na, sat kau hkrum na, 3 ya hta bai jahkrung sharawt ai hkrum na rai nga ai, ngu wu ai. Bai shawa masha yawng hpe shi gaw, nye a hpang hkan nang mayu ai wa kadai rai timung, tinang a tinggyeng myit hpe ndang kau ra ai hte, shani shagu tinang a wudang hpe hpai ra ai, dai wa ngai kaw hkan nang ru ga, tinang a asak hpe hkye la mayu ai wa kadai rai timung, asak sum mat na ra ai. Nye a majaw, tinang a asak sum ai wa chyawm gaw, asak hpe hkye la lu na rai nga ai. Masha gaw ndai mungkan ting hpe madu da lu ninglen, tinang hkum nan hten byak sum mat yang gaw, shi a matu hpa akyu nga lu a ta? Hkristan ni a hkrun lam gaw, wudang hkrun lam re, wudang hpe tsawra ra ai hkrun lam re, wudang ngu ai gaw hpa rai a ta? Yak hkak ai lam rai nga ai. Anhte yawng yak hkak ai lam nga ai hkrai rai nga ga ai. Dai yak hkak lam hpe koi yen kau n mai nga ai. Yawng gaw tawt lai ra ga ai. Madu Yesu sharin ya ai mung, dai wudang hpe koi yen na matu n rai, tsawra ai hte hkap hpai na matu she sharin ya nga ai. Yesu a hpang hkan mayu ai wa kadai rai tim, tinang a tinggyeng myit hpe ndang nyet kau let, wudang hpe hpai ra nga ai. Wudang lam hpe ndang nyet ai wa gaw, htani htana asak hpe ndang nyet kau ai wa re. Yesu saw shaga nga ai gaw, shani shagu na tinang a wudang hpe hpai shangun ai she re. Laning mi tup na wudang hpe lani mi hte sha hpai shangun ai n re. Lani mi na wudang hpe lani mi hpai na matu sha saw shaga nga ai. Wudang hpe tsawra chye hkra shakut hkawm sa wa ga. Ya matut na, Wa Jau Patrick Zunwa Brang di htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Yin jang kaw du nga ai, Jawn lahtaw naw lawt a ga san hpe htai ya na nngai. Nta hkan chyoi pra ai hkum hpe mai da ai kun? Nta kaw chyoi pra ai hkum mai sin ai kun? Ndai ga san hpe htai yang, asan sha shawng nnan htai ya mayu ai gaw, n mai ai, ngu ai hpe htai ya nngai. Nawku Hpung a kanan law upade rit kawp tara nambat 234 daw kaba 1 hte 2 hta asan sha matsun da ai gaw, daw kaji 1, chyoi pra ai hkum hpe sara daw ginwang ginjaw, nawku htingnu cathedral, jau ginwang ginjaw, nawku htingnu, jau ginwang kata e nga ai nawku jawng kaji ni, mama ni hte brata ni nga ai nawku jawng hkan sha chyoi pra ai hkum hpe tawn da mai nga ai. Wa shara daw shanu nga ai nta, nawku jawng kaji, wa shara daw ahkaw ahkang hte hpung masha ni nawku hpawng, misa hkungga nawng ai nawku jawng, jau tai jawng, mama tai jawng, tara hkaw shara jawng ni hkan chyoi pra ai hkum hpe mai tawn da ai. Hkanan nambat 234 daw kaba 2 hta e chyoi pra dik htum ai Madu Yesu Hkristu a chyoi pra ai hkum hpe tawn da ai shara hta, dai shara hpe galoi mung lit la yu reng makawp maga ai masha nga nan nga ra ai. Wa jau ni shata mi misa hkungga n law dik lahkawng lang nawng ya ai shara hta e chyoi pra ai hkum hpe mai tawn da ai. Hkanan nambat 235 hta e kadai mung tinang a lata kaw e chyoi pra ai hkum hpe n mai kyem da ai, majoi n mai hpai ginwan hkawm ai. Wa shara daw ni a ahkaw ahkang jaw da hkrum ai wa, wa jau ni, deacon ni, ra ahkyak wa ai shaloi, brother, mama, hpung myit su ni hpe chyoi pra ai hkum hpai htawt sit ra ai de, hpai htawt sit na, hpai sa ya na, mai nga ai hpe ahkaw ahkang jaw da ai. Hkanan nambat 238 daw kaba 1 hta matsun da ai. Chyoi pra dik htum ai Madu Yesu Hkristu a hkum hpe htuk manu dik ai, shimlum dik ai, nawku daw jau yang, simsa ai, nawku pyaw ai shara, nawku daw jau ai mai ai, nawku tawn kaji kaw e atsawm sha kyem da ra ai. Hkanan nambat 238 daw kaba 2 hta e chyoi pra ai hkum hpe kyem da ai nawku tawn kaji hpe e tsawm htap ai hte tawn da ra ai. Hkanan nambat 238 daw kaba 3 hta e matsun da ai gaw, chyoi pra ai hkum hpe bang tawn da ai nawku tawn kaji gaw, htawt sit, shamu n mai hkra ngang kang ai hte galaw da ai sumpu mung rai ra nga ai. Shahten shaza ai lam n byin lu hkra, ngang kang ai arung arai ni hte e galaw shachyaw da ai sumpu mung rai nga ai. Hkanan nambat 238 daw kaba 4 hta, shim lam a matu chyoi pra ai hkum hpe e grau htuk ai shara, nawku jawng hkan sit da ra ai. Grau nna shana hkan masa lam n htuk ai ten ni hta e shim dik ai shara, nawku jawng hkan chyoi pra ai hkum hpe kyem da ra ai hpe matsun da ai. Hkanan nambat 238 daw kaba 5 hta e chyoi pra ai sumpu nawku tawn kaji hte e nawku htingnu ni a zaw ni hpe lit ang ai wa atsawm sha shim ai hte zing da ra nga ai. Ndai hta e ginwang up wa shara daw matsun ai hpe hkan nna galaw mai ai lam ni mung nga nga ai. Tsingrung hkan, htawng hkan, hpung masha ni hpe chyoi pra ai hkum sa jaw na matu, wa jau ni, mama ni, brother ni, deacon ni, kam ai hpung myit su kanu kawa ni hpe chyoi pra ai hkum htawt sit gun sa jaw na matu mung ahkang jaw ya ai. N-gawn n-sawn jahten ai lam n byin na matu gaw grai ahkyak nga ai. Bai misa hkungga nawng ya ai shara hte tsan gang ai shara kaw nga ai, n jin n ngut mat sai, asak kaba sai ni, machyi ai ni hpe chyoi pra ai hkum la wa ya na mai nga ai. Dai hta mung, ginwang up wa shara daw, ginwang up wa jau, misa hkungga nawng ya ai wa jau ni a chye ai hte ahkang jaw ai hpe hkap la nna she, chyoi pra ai hkum hpe la wa ya mai nga ai. Wa shara byin a sharin shaga matsun laika rai nga ai Redemptionis Sacramento, nambat 133 hta e, anhte Jinghpaw ga hte rai yang, hkye hkrang la ai hpe jaw ya ai Sacramento ngu ai hte sadi jaw matsun da ai hta, chyoi pra ai hkum hpe ndai zawn gun sa wa ai ten hkan, malap mali n-gawn n-sawn n galaw na matu ja ja matsun da ai. Chyoi pra ai hkum hpe machyi ai masha ni, asak kaba sai ni, tsingrung hkan sa jaw ai shaloi, tsun shaga ai lam ni hpe grai si mani ai hte tsun shaga ra nga ai. Pyaw poi, ka poi, mahkawn kru ai lam ni hpe koi yen kau na matsun da ai. Madu Yesu Hkristu a chyoi pra ai hkum hpe hkungga la ra ai hte kyem da na, ndai lam ni hpe matsun tawn da nga ai. Dai majaw, chyoi pra ai hkum hpe tinang a nta kaw kyem da na ahkang n jaw nga ai. Tinang a nta kaw chyoi pra ai hkum kyem da na sin ai lam hpe mung ya ten du hkra gaw ahkang n jaw da shi ai. Ndai hte hte ga san hpe htai ya lu dat nngai. Ya matut na, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shingam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang lawk 6 kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, hkungga let RVA tengman ai shiga hpe shapoi ya nga ai wa jau ni hte mama ni, sara sara num ni yawng hpe grai chyeju dum dat nngai. Anhte RVA de laika ka bang ai nkau mi, chye ka ai hte n chye ka ai ni shut ai hpe myit galu kaba ai hte sharai jahtup let e shapoi ya ai hpe, anhte shiga hpe hkam madat la lu ai majaw, grai myit pyaw n-gun lu ai hte, RVA magam gun ni yawng mung ngwipyaw simsa u ga, nga nna myit dum shakram da nga ai. Matut nna, Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugawng jau aseng, Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Hulu Shan bum kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, 2026 ning, September 1 prawp 3 ya shani jahpawt hta, kanau John Lasang Tuja hte ning Ana Manam Htu Ra yan hpe e, hkungran sakramintu hpe jaw ya sai, Namnin Pa Ginwang up Wa Jau Pita San Tawng hpe grai chyeju dum dat ai lam shana dat nga ai. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Shweli jau ginwang, Hku Ung mare hta shanu nga ai Bulu Hkawn Nu gaw, ten shagu myit dum nga ai tengman mungga hpe ten n hprai ai sha shapoi ya nga ai Hkristu hta hkungga tsawra ai RVA magam gun nga ai wa jau hte sara sara num ni yawng ngwipyaw ai shaning nnan rai u ga ngu myit dum shakram dat nngai. RVA magam gun nga ai ni yawng grau nna ngwipyaw hkam ja ai hte tengman mungga hpe mungkan ting chyam wa hkra hkaw tsun sakse hkam lu ai magam gun kaja ni rai lu u ga hte, tengman ai mungga hpe e hkap ala madat nga ai nu wa hpunau ni hte tengman ai RVA de mahkawn kumhpa ni hpe e hpyi shawn shanglawm nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe mung, Madu Karai Kasang tut e lam woi bau sin ya u ga, ngai nga ai shara kaw na myit dum akyu hpyi ya dat nga ai lam shana dat nga ai. Laiza jau ginwang, Jeyang hpyen dabang hta shanu nga ai Asumta Maru Lungban gaw, Namsan Yang hta shanu maju nga ai salang Sabaw Gun Awng, jan Aroi Nu yan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam ja u ga, kanau yan nu wa ni yawng hte n hkrum ai grai na masai, grai myit dum nga ai lam, bai na, kanau a gun dinghku nta masha ni yawng myit hkrum rit ra ai hte ngwipyaw ai Hkristan dinghku rai u ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, shingwi shi Nte Jasan Awng shingwi shapyaw da ai Shangai Na Ready ngu ai yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Muse jau aseng deng 105 kaw nga lai wa nna, ya ten Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Yingmyaw gaw myit dum nga ai. Ya ten Winseng mare kaw shanu nga ai Jidwi Hpung Tau Sau Ying dum nta masha ni galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, Jidwi mung Karai a magam hta grau nna shakut shaja ap nawng lu u ga, myi mang yaw shada ai lam shagu hta mung awng dang u ga, galaw sa wa ai magam bungli yawng Karai Kasang a shaman chyeju hte galaw gun hpai awng dang lu u ga, ngai kashu du nga ai shara kaw nna myit dum kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Mai Jayang jau ginwang, Loi Wing Hai kyem hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Loi Wing Hai kyem hta hpungdim gaw gwan katsa akyu hpyi ai shaloi, sara kaba Mahtu Ahtun, sara num Cecilia Lahpai Htu Ling, sara Pau Sang Htoi San Awng, sara Gareng Kam Awng ni yawng hpe anhte hpung masha htinggaw shagu grai chyeju dum dat ga ai. Sara hte sara num ni yawng Karai a magam hta myit daw myit hten ai lam n nga ai sha, matut nna shakut shaja gun hpai lu u ga, ngu akyu hpyi karum ya nga ai hte, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Zabung mare kaw nga lai wa nna ya Shwili jau ginwang, Bangling lawk 3 kaw shanu nga ai Elizabeth Lahpai Hkara gaw, Shwili jau ginwang hpe up hkang nga ai Wa Jau kaba Pawng Nhkum Brang Shawng hte, Ningtau jau Wa Jau Kalumban Maru Seng Nan yan hkawng ngwipyaw hkam kaja ai, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga. Wa Jau yan hkawng a sasana hkrun lam mung awng dang ai chyeju ni hkam la u ga. anhte hkum shan ni kyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang, Shwe Set hpung lawk mali hta shanu nga ai. Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta majan a majaw loi je kaw hpyen koi yen nga ai, ning kaba dashi hkawn tawng hte kanam yan nu ni ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Ninglum Lucy yan nu wa ni yawng hte jinghku jingyu ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Marit myit dum shakram dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Namlimpa Jau Aseng Hka San Sara Ninghtawn Hka San mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawn Bumsip Pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai. Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Ya ten Namlimpa mare hta shanu nga ai ma hkum kanu ni hte ma kaji ni, hkumhkrang bawng ring malu masha n lu sha ai rai tim, hkrit tung na ma ni hkam kaja ai hte, angwi apyaw shangai jinghkai la lu ga, hte e bawng ring galu kaba wa nna, laika hpaji law law chye chyang ai, kamhpa ging ai kashu kasha ni byin tai sa nga u ga matu, myit dum kyu hpyi ya nga let, shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rita Hpaula Ji Tawng laksan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Shangai Na Re Di ngu ai shingwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ji nban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Gadau gadau, ndang sharang na pyi she hkra hkra, salu sala she galwi shangai shaprat ai chyinghkai nu. Chyit hkyi singyen hkrut rai, dinghku bungli, dut shachyit yup ten lu. Uba ai nga galoi n tsun, lahpa she su hkra ne ba da. Juda wa hpe myit di le, nu a sumdai, salum hte nang tsaw ai, shatu shakra mani hpa hpa, hprawk san tsawm ai nu sawm myit. Anau ni hpe lachyen lahkang, tsawra myit rap shara, shawng amyit galoi n yaw. Dingsan chye ai nu a tsawm myit, shashai marang shi dat ya. Mara mu shading sharai lam matu, shan zawn htoi ai, shada zawn leng ai, nu ai shinggyim sim sa la ai. Maji magaw hkrum hte, let hpyen hta gaw, si mawa, jaw lu jaw sha. Lanu lahku shi saw mi, n daw n ga. Hpaji hpara hte chyang hkra, nu a mungga ten din nhtoi dai, sak hkrung nga pra lu matai, dinghkai nu a chyeju rai. Anau ni hpe lachyen lahkang nga, tsawra myit rak shara, shawng a myit galoi n yawng. Dingsan chye ai nu a tsaw myit, shut shai mara nu shi dat ya. Mara mu shading sharai lam matu, ajan zawn hte ai, shata zawn leng ai, nu a shinggyim simsa la ai. Anau ni hpe lachyen lahkang nga, tsawra myit rak shara, shawang a myit galoi n yawng. Dingsan chye ai nu a tsaw myit, shut shai mara nu shi dat ya. Mara mu shading sharai lam matu, ajan zawn hte ai, shata zawn leng ai, nu a shinggyim simsa la ai. Ajan zawn hte ai, shata zawn leng ai, nu a shinggyim simsa la ai. E, hkau hkun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 0945151 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingrum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.